Kamarad de lapres ki'nn deplase zordi, inn vinn ekout nou mesaz. Mersi a tou bann internot ki pe swiv nou. Mersi a tou bann kolaborater dan An Avan Moris ki touzour la. Kouma zot inn trouve, apre ki nou sekreter zeneral Chimène inn koz lor ladrog, Arnaud Vacher, nou responsab kominikasion, inn koz lor letourism e bann zenn, ek nou prezidant Nita Jadoo ki pe fer enn konsta de la sitiasion ekonomik e sosial e ki pe propoz bann solision osi. Mo krwar bann Morisien an zeneral, de tou az, de tou bann kwin Moris, zot pe trouve ki An Avan Moris, mem si nou enn nouvo parti, mem si nou enn parti extra-parlmanter, nou ena bann lide, nou ena bann konpetans, nou ena lavolonte pou nou aport nou pier a ledifis pou nou pei. Li domaz, me mo pou kri lor la, e zot pou kapav fer ladiferans ant enn ta dimoun ki'nn al lev pavion, ki'nn al aplodi, zordi pe sof ban dan parlman, ouswa pe sof ban dan bann konsey minisipal, me nou pe trouv pei pe avanse. Enn pei ki pa avanse, savedir ki enn pei ki pe rekile. Mwa zordi, kouma Nita fek dir zot, mo pou fer lepwin, mo panse lemoman inn vini, inn arive, pou mo fer lepwin dan seki pe pase dan minisipalite de Beau Bassin-Rose Hill. Li inportan, o bout de enn an, lemwa prosin pou fer enn an depi ki inn ena eleksion minisipal, li inportan pou vinn devan bann sitwayin, non selman de Beau Bassin-Rose Hill, me bann Morisien an zeneral, pou zot kone, be, ki pe pase. Parski o nivo lokal, o nivo de bann lameri, ena enn espes omerta. Zordi, ena enn ta zafer pe deroule, bann dimoun pa kone. Bann zafer ki pe deroule, bann zafer ki pa pe deroule. Parski ler inn elir pou eleksion minisipal, nou pa bliye skor, 117 3. Parey kouma o nivo nasional, ena enn 60 0, me o nivo minisipal, ena 117 3. E mwa, avek nou lekip, nou extrememan fier ki zordi, nou ena enn reprezantan dan lavil de Beau Bassin-Rose Hill. Me ki'nn pase pandan enn an? Be, le premie mwa, le premie semenn, mo'nn ekoute, mo'nn observe, mo'nn gete avek enn eta despri pou kontribie. Mo'nn vini avek enn eta despri pou fer bann propozision. Mo ti dir li, nou ti dir li o sin d'An Avan Moris, ki fode pa nou politiz. Enn ta dimoun ti pe dir, "E, An Avan Moris ki pe dir, Patrick Bellecourt, Nita Jadoo ki pe dir, pa vinn politize." Wi, o sin de bann kolektivite lokal, nou bizin ena lespri sitwayin avan tou. Me ki'nn arive pandan enn an? Gro desepsion, gro desepsion. Par kont, mo tenir a bien presiz bann zafer. Mo pa pe dir ki bann dimoun dan minisipalite pa pe travay. Bien okontrer. Dan laminisipalite de Beau Bassin-Rose Hill, ena enn lekip volonter, ena enn lekip ki pe travay dir. Me lor la ki nou bizin fer lanians. Ena enn diferans ant work harder ek work smarter. Zordi, linpresion, li domaz. Linpresion ki mo ena, se exakteman o nivo lokal, pe pas mem zafer o nivo nasional, sa pe repase o nivo lokal. Setadir bann dimoun la, ena 23 ot konseye, zot inn donn zot enn lameri, me o depar mem, zot pa ti ena program. O depar mem, zot pena vizion. Me mo dir, kitfwa, zot pa'nn montre zot bann kart o depar, kitfwa labonn sirpriz pou vini apre. Me zero. Enn an, zordi si fer enn sondaz dan lavil de Beau Bassin-Rose Hill, opre de bann abitan, se kanmem sa regroup de gro sirkonskripsion kanmem, nimero 19 ek nimero 20, e pa de mwenn kan ou get bann dimoun ki'nn eli. Paul Bérenger, Deven Nagalingum, Sidney Pierre, trwa minis. Al get dan nimero 20, Rajesh Bhagwan, Kate. Kate, Cathy Fouquioun, e minis, junior minis o spor, plis nou kamarad Franco Quirin, enn bann rar dimoun ki ti konpetan dan se domenn, inn met lor latous. Bref, tousala pou dir, me ki arive, bann premie semenn ki mo'nn ariv dan laminisipalite, mo konstat enn zafer, mo pou rakont zot enn anekdot. Enn vandredi apremidi, enn vandredi apremidi, kelke zour selman apre ki mo'nn eli, enn sofer de lameri vinn kit enn kourye kot mwa, Dan Kan Levier, 7h30 diswar. Tap laport, 7h30, misie Bellecour, enn kourye pou Réunion. Mo diskit avek kolaborater la, anplwaye de labank, mo dir li, be, de lameri, mo dir li, be kouma 7h30 diswar vinn kit sa? Dir mwa, bos, be pena dimoun, pena ase sofer, mo pe bizin fer overtime. Li'nn met lapis a lorey, mwa, de formasion finansie, premie zafer ki mo fer, mo al get bann kont, kont de lameri. Efektivman, la mo koumans dekouver kiksoz. Ler mo get pos overtime, kantite kas ki lavil de Beau-Bassin Rose-Hill pe depanse dan overtime, mo trouv sa pos la anormalman gro. Pe depans pa komie kas dan overtime. Lerla mo koumans pran difil la, mo monte. Mo al gete. Me ki mo al rann mwa kont, me kifer dimoun pe fer overtime? E sa bann dimoun dan lameri la, avek tou zot volonte, tou zot bonn volonte, zot motivasion, mo pe koz bann anplwaye la, hein, de lameri, mo pa pe koz bann konseye. Bann misie, sa bann madam la pe travay mari dir. Me lerla mo al rann mwa kont ki mank plis ki 100 dimoun dan minisipalite de Beau-Bassin Rose-Hill. O depar mem, mank 100 dimoun lor enn staff de 500, 600 dimoun. Me kouma ou pou fer enn seval galoupe avek trwa lapat? Partou kot ou pase, dimoun pe ankoler, lavil la sal, lavil la pena ase aktivite. Me deza mank 100 dimoun a tou le nivo. Bann manuel, bann ebouer manke, mank sofer, mank inspekter. 100 dimoun, plis ki 100 dimoun manke. Deza enn mank defektif. Enn mari problem. Kouma ou pou fer enn lameri tourne si pe mank dimoun? Be normal, salte pa pou ramase. Be normal, kan ou pou al demann led lameri, lor bann zafer bazik, hein, pena lalimier, tel semin manke, delo pa pe fer, parski laminisipalite, nou'nn dir li e nou repet li, se enn moter di devlopman enn pei. Si o nivo lokal mem, nou pa pe kapav tackle sa bann problem la, be ki pou fer o nivo nasional? Donk, mank dimoun, e kan mank dimoun, travay pa pe fer, be bann dimoun ki pe travay la, zot pe sirmene, limit zot dekouraze. Vedir enn dimoun pe bizin fer travay de dimoun, vwar bizin fer travay trwa dimoun. Be ler mo ransegn mwa o nivo di konsey, pa gagn traka, Patrick, nou pe fer leneseser. E pourtan, pa kapav ti pe met baton dan larou, pwiske se swa o nivo minisipal, mem parti, gouvernman, minisipalite, mem zafer, mem bann, ena pou dir bann mem bann manter, me mo pa pou al ziske la, me mem lekip parey. Me kifer? Pa kapav dir nou o nivo lokal, pa pe kapav anbose. Pou met deor, sa zot ti premie. Komie fami, komie per de fami, komie mer de fami, inn vinn get mwa, inn vinn get Nita, inn vinn get nou bann kamarad ki pe travay, Oliver Prefimo, Amit Ramcherit ki la, bann dimoun pe vinn gete, be ki An Avan Moris kapav fer? Ki Patrick Bellecour kapav fer? Inn met nou deor. Zordi, nou pa pe travay, nou pa pe kapav ed nou fami, me anmemtan, le ridikil, enn lameri pa pe kapav avanse. Se pou montre ou ki pena vizion, pena volonte. Sa se premie zafer. Deziem zafer, donk nou'nn koz lor nonb danplwaye, me la, enn an, ki bilan? Ki bilan dan lavil de Beau-Bassin Rose-Hill? O nivo sportif, o nivo kiltirel, o nivo bann infrastriktir, nou ena linpresion ki, kouma dir, pe fer firefighting. Ena enn problem isi, al rezoud. Ena enn ti problem laba, nou al rezoud. Ena enn problem salte dan Beau-Bassin Rose-Hill. Me ler fer linvanter, pa bizin mont, inn fer bel bel letid, pa bizin mont lor bel bel pie koko, kouma nou dir dan nou langaz kreol. Me poubel, mank poubel, mank plas pou kot bann dimoun pou al zet salte. Si bann dimoun pena poubel, pena plas pou al zet salte, be ki zot pou fer? Be zot pou met sa dan kwin lari. Pa kapav kilpabiliz dimoun la, dir li kit sa, apre to'nn zet salte, be met poubel, papa o. Donk se bann zafer osi bazik koumsa ki pena. Enn lot zafer ankor, nou pe koz, tousala lie, hein, bann problem o nivo minisipal, me kan pa pe rezoud li, li vinn enn problem nasional, li fer vaz kominikan. Enn zafer ankor, zordi, nou trouv minis de lenerzi, enn lot Patrick, e li'nn vini avek enn master plan. Li pe explike ki bizin fer, fode fer atansion, pe vini, mo rapel, tou bann dimoun ki nou, dan An Avan Moris, avek nou program De l'abandon à l'abondance, enn gro sapit lor latranzision enerzetik. Nou'nn fini mas travay la. Tou nou lekip ki la zordi devan ou, avek led bann sitwayin de Beau Bassin Rose Hill, nou'nn asize, nou'nn reflesi, nou'nn dir ki bizin fer, kouma bizin fer. Me nou pa pe demann zot, mo'nn ale, onetman, personelman, mo'nn pran mo program, mo'nn al get bann konseye, mo'nn al get lemer de Beau Bassin Rose Hill, mo'nn dir li, mwa, mo la pou aport mo pier a ledifis, mo volonter. Pran bann lide la, aplik zot, ena enn program. Nayba ke, zero, pa'nn fer. E ladan nou explik bien kot bizin met bann pano soler, ki kapav fer. Nou kopie, nou pa'nn vinn invant gran, gran zafer, nou al kot nou bann vwazin reyone. Kan nou al laba, nou kontan nou al Lareunion, be laplaz nou ena, bon dimoun nou ena, sega nou ena, be kan nou al laba, nou gete ki bann zafer pou zot avanse, ki fer zot ena enn lavans lor nou, lor tou bann grann sirfas, kan zot al lor parking grann sirfas, ki zot trouve, tou sa bann parking la kouver ar pano soler. Be kopie papa ou, gore. Ok? Ti kapav met sa partou, lespas ena. Lor tou, sa osi nou'nn propoz sa, lor tou bann lozman sosio, soulaz bann dimoun, met bann pano soler. Sa osi pa pe kapav fer. E zordi, enn an apre, mama pe vinn kas, pe panik lor baz, pa pe kone ki pou fer, kouma pou fer, pe bizin ser sintir. Gete, nou'nn vini avek enn lot zafer ki nou'nn met delavan dan nou program, fer, tout est lié, hein, fer bann park forestie. Trouv de landrwa, ena landrwa otour de lavil, dan lavil mem, fer bann park forestie. Dan sa bann park forestie la, instal bann pano soler, kan bann dimoun pou vini, e akote sa bann park la, fer bann parking. Ler met bann pano soler kot sa bann parking la, bann dimoun gar zot loto, zot servi transpor piblik, zot servi bis, zot pou servi metro, me bizin donn zot bann fasilite, e anmemtan ki zot pe servi transpor piblik, zot pe sarz zot loto elektrik. Ena enn koerans dan bann lide ki nou pe avanse. Enn bann gran zafer ki zot pou dir, be ayo, kot pou gagn kas? Be papa o, pa dan gouvernman mem la, pa mem lekip sa. Sak fwa mo revinn lor la, bizin ena lide, bizin ena volonte, bizin ena vizion. Tousala pena. Zordi, dimoun pe plengne partou kot pase dan Beau Bassin Rose Hill, ena enn fristrasion terib. Pe fer, mo redir ankor, pa pe dir pa pe fer, pe fer, me pa ase. Pena enn vizion a lon term, pa bizin al lwin. Kan mo al dan bazar Rose Hill, onte, kan nou koz avek bann abitan, kan nou koz avek bann sitwayin, kan nou koz avek marsan. Bazar Rose Hill, se kanmem nou vitrinn sa. Rose Hill, pa kapav dir les sa la, sant-vil la a labandon, alor ki se nou vitrinn. Pa akoz Rose Hill se pa enn bank vot, nou konpran. Me pa akoz Rose Hill pa enn bank vot ki bizin les lavil la tonbe. Mo redir, se enn laont. Enn an inn vini, pankor fer nanye. Zordi, lagar Rose Hill, dezole, mo pou dir koz fran, se enn baz lera, krankrela. Ok? Infeste de ra dan bazar Rose Hill. Mo ale, bann dimoun explik mwa, Misie Bellecour, ki kapav fer, Patrick, ki kapav fer. Be ena enn plan pe vini, pankor kone kifer sa pe bloke, e inn dir ena enn plan, inn dir inn met kas la. Be ki pe atann? Ki pe atann? Mo krwar plan la fer ant 5 e 7 milion roupi. Ki ete 5 e 7 milion roupi pou repar enn bazar kot tou dimoun ale? Se enn gout dan losean pou enn gouvernman, parski gouvernman ki pe donn kas deryer. Ok? Donk, pena vizion, ankor enn fwa, e mo redir, zot kapav kopie, al gete, nou partaz sa avek boukou dimilite, hein, seki nou pe prevwar dan nou program. Zot pou gagn li lor nou program papie, zot gagn li lor nou paz enavanmoris.com. Enn lot zafer ankor, kot leba bles, mo dir mank vizion. Lemwa dernie, dan konsey minisipal, pe bidzetiz, hein, pe fer enn bidze pou lane prosenn. Ena tou enn lekip inn travay lor la, pe vini, pe fer vot bann depans ek bann proze. Mo servi souvan sa lexpresion la, me mo kapav dir zot ki li vre. Mo disan bwi, papa o, dan sa konsey minisipal la. Ler mo trouv pe vot bann bidze ki pou aloue pou lane prosenn, pe refer inpe kopie-kole, copy-paste avek avan, avek de trwa ti makiyaz. Mo ti inkiete, mo les zot vini, pe vini mem, pe vote, pe explike. Ler ariv lor de zafer ki tenir nou a ker dan An Avan Moris, pa selman An Avan Moris, tou Morisien an zeneral. Ler mo get bidze ki pou aloue lor lane ki pe vini pou promouvwar bann artis dan Beau Bassin Rose Hill. Enn skandal. Tou le lane, pou promouvwar bann artis dan Beau Bassin Rose Hill, pe aloue 100 000 roupi, 150 000 roupi. 100 000 roupi, 150 000 roupi pou de sirkonskripsion, pou de lavil, mo krwar an zeneral fer 80, vwar 100 000 sitwayin Moris. 100 000 roupi, 200 000 roupi. Ler, donk, sa se pou bann artis, mem zafer pou bann sportif. 200 000 roupi, mo krwar, ki pou aloue pou enn an pou promouvwar spor dan Beau Bassin Rose Hill. Lerla, mem si mo tousel, pa pe dir vinn flate, pe vinn bat lestoma, bann sitwayin bizin kone ki Bellecour pe fer, ki so valer azoute dan sa konsey minisipal la. Lerla mo'nn leve, mo'nn explik zot, 100 000 roupi, 200 000 roupi pou artis, 100 000 roupi, 200 000 roupi pou sportif. Me ki vizion zot ena? Mo'nn leve, mo'nn dir koumsa ki bizin donn 4 milion roupi bann artis, pou promouvwar bann artis, sorti 200 000 roupi, vinn 4 milion roupi pou bann artis. Bann sportif, parey, sorti 100 000, sipa 200 000 roupi, inn vinn 3 milion roupi. Me kifer mo dir sa? Me bizin aret get bann artis, sa se enn pwin, bann sportif, inikman kom bann pos de depans. Se bann moter de devlopman sa, zot kontribie dan lekonomi enn lavil, zot kontribie dan lekonomi enn pei. E zot kone dan sa lavil la, kom lezot osi dayer, me la mo la pou koz Beau Bassin Rose Hill, regorz de talan, ke se swa sportif ou artistik. Lerla, lor la, mo tenir a remersie bann konseye. Vote a linanimite. Ler Patrick Bellecour dir fer sa sorti de 200 000 al lor 4 milion, tou dimoun vote a linanimite. Pa fini, lerla zot dir mwa, be kot pou gagn tou sa kas la, Bellecour? Lerla mo'nn bizin explike ki mo pa pe revinn invant nanye. Sa bann sportif la, sa bann artis la, zot pa zis demann larzan, zot ramenn larzan lavil. Organiz bann konser, organiz bann aktivite kouma ti pe fer avan. Lerla mo explik zot, olie ki nou bann dimoun, nou bann sitwayin Beau Bassin Rose Hill, pe bizin atann tel lafwar, tel zafer, al fer sa SVICC. Be fer sa dan lameri. Fer sa dan lakour lameri, kouma alepok, toultan mo resit sa ankor, nou bann ilis predeseser ti fer li, Jean-Claude Delestrac, Jayen Katari, Shirin Ameroudi, ki ti dan sa lavil la. E pourtan, bann la ti dan lopozision, zot, hein, zot pa ti dan gouvernman alepok, hein. Kan zot ti dan parlman, zot ti dan lopozision. Me zot ti ena enn vizion. Lerla mo dir zot, apartir zedi swar, zedi swar, vandredi swar, samdi swar, dimans, organize. Dan stad, organiz bann zafer, organiz bann konser. O depar, pou ena bann fre, me si konn organize, met bann vre zesioner, sa pou raport larzan. Bann sportif, ler ena avoy zot deor. Me se bann anbasader de nou lavil, sa. Kan pe avoy bann talan, zordi nou ena Noah Bibi, mari fier dan nou lavil, dan nou lavil de Beau Bassin Rose Hill. Nou ena enn lot ti zenes la, Topiz, ki pe monte, ki pe bat bann gran, gran rekor o nivo eropeen. Donk, be sa bann dimoun la, se bann anbasader sa. E la zot pou revini organiz bann meeting datletism o nivo internasional, organiz bann gala. Donk, aret get zis depans. Sa bann depans la, li kapav vinn bann investisman ki pou raport larzan o nivo de lavil. Donk, trouve, donk la, lavil la, bizin dir li pe koule. Nou pena pou vwal nou lafas. E bann la pe travay, mo redir, zot pe travay dir, me zot pa pe travay smarter. E pena vizion, pena vizion a long term. Si nou demann bann sitwayin zordi, be ki mark zot la, ki lavil de Beau Bassin-Rose Hill inn fer sa enn an ki'nn pase la? Zero. Pa zis zero, an koler, parski ti ena boukou promes ki ti'nn fer. Enn lot zafer, mo pou fini lor la, apre mo pou les zot poz kestion, pou zot inn fini konpran, me ki pe deroule laba, kominikasion. Kominikasion, zot, lavil pa pe konn kominike, ena enn ta zafer ki ti kapav fer. Mo donn zot enn lexanp, dan nou bann lafwar, ke se swa Bazar Rose Hill, dan lafwar Plaisance, ena bann etal ki vid, mank dimoun. Wi, pe fer piblikasion lor zournal, pe fer tel zafer, pe distribie trak. Me li pa sifizan. Nou bizin viv avek nou letan. Ena bann rezo sosio zordi. Kan koz sa, mo trouve ena dimoun koumans panike. Ah bon, ki pou al met sa lor rezo sosio? Me zordi, se koumsa ki lavil pe avanse. E lexanp tip, mo pa pe vinn rakont zistwar, al lor paz Facebook de la municipalité de Beau Bassin-Rose Hill. Se enn kanal de kominikasion, sa. 870 followers. 870 followers. Mo garson mem ena enn paz Facebook, ena 3000 followers lor la. Donk, li pa normal. Ou pa kapav vini, ou dir ou enn zesioner, ou pran, ou pe asize dan konsey, ou pe vini, ou pou fer ou lavil, donk ou pei avanse, me ou pena vizion. Pena vizion, bizin koumans konn kominike, me sa movez kominikasion la, avek razoute sela mank personel, mank mwayin finansie, me kot pe ale, nou pe al direk dan lemir, zot. Dan 4 an edmi, pou revini, ki pou vinn dir? Pou vinn rakont zistwar, pou vinn anbet bann sitwayin? La parey, zot kone, chikungunya pe fer enn bez dan lavil de Beau Bassin-Rose Hill ek dan pei. Ok? Fode gete, pe bouze partou, pe al fer ti reynion agos, adrwat. Zot, al dan Bazar Rose Hill, al dan bann lafwar, al kot ena dimoun, fer bann klip, met lor rezo sosio, bann dimoun la pou konpran. Dimoun zordi ena bel lokipasion, zot fami, zot travay mem, zot pa pe reysi fer kouma bizin, me dimoun pa pou vinn ekout reynion. Ler mo'nn ale, mo'nn fer fair-play avek lekip la. Ler inn dir mobiliz dimoun, pe fer bann reynion, mo'nn desann lor terin, mo'nn al dir bann sitwayin, ena bann exper minister lasante pe vinn koze. Mo'nn dir mwa, wey, bel kou. Kan nou bizin kiksoz, nou al lor internet, nou net tape, nou gagn, nou kone ki bizin fer, ki pa bizin fer, nou seki nou bizin, se led. Pa bizin vinn koze, kouma dir, dan miting ar nou. Me ki ou pe dir, sitwayin la ena rezon. Donk vwala, mank personel, mank mwayin, kas, mo redir, kas, se pa enn problem si ou enn zesioner. Apre, bizin kapav, pa gagn per, al get bann gran misie lao la, bann minis la, minis la, inn fer bel, bel reynion, vizion pou 2050, mo krwar, 2030, 2050. Me ki vizion 2030, 2050? Dan 3 an mem, pa kone kot lavil la pou ete. Asize, koumans rezoud bann problem ki pe fer, ki bann sitwayin la pe sibir. Donk, li pa normal tousala. Donk, mo pa zis pe kritike, kouma mo dir, nou, avek nou lekip, nou pe vini donn enn lekip lor terin. Nou ena enn kamarad ki la, ki apel Oliver Prefimo, nou ena enn zenes ki'nn rezwenn nou, Rahim Dil Mohamed. Sa garson la, 18 an, organiz enn tournwa foutbol dan Camp Levieux. Mo dir li, Rahim, organiz enn tournwa foutbol pou bann zenes dan Camp Levieux, parski mank aktivite. Li tousel, avek led de trwa manm dan An Avan Moris, bann volonter, inn fer 20 lekip vini, nou gagn sok. Pa zis lekip Beau Bassin-Rose Hill, lekip pe sorti Saint-Félix, pe sorti Flic en Flac, pe sorti dan Port Louis, pe vinn zwe. Enn garson 18 an ki la avek nou. Parey, mo krwar zot tou konn li, Oliver Prefimo. Tou bann problem delo, tou bann problem lalimier, piti la pe ale pe fer bann video. Kifer? Ena volonte, ena lamour pou nou landrwa. Donk vwala enn tipe, vouzot, seki pe pase dan sa lavil de Beau Bassin-Rose Hill la. Se bien tris, mo redir li, se domaz, parski mo trouv enn lekip ki pe anvi avanse, me pena vizion, pena vizion, pa pe kone ki pou fer. Mo pe fer enn kamarad riye taler la, nou pe vini, mo dir koumsa, kan mo get sa lavil de Beau Bassin-Rose Hill la, zordi, kouma dir, pe donn manev mason mont enn mall. Donk, li pa normal. Bizin met the right man, the right woman at the right place. Donk, apre, si pa pe konn fer, dir pa kone. Parski dan sa, mo redir, hein, dan sa group konseye la, ena bann dimoun ki ena talan, ki ena volonte, sof bizin responsabiliz zot ek donn zot bann pos ki bizin dan minisipalite. E mo profit de lokazion, ankor enn fwa, tir sapo a tou bann anplwaye ki pe pas zot letan, ki pe konpans bann maldonn de Leta. Ok? E mo fer enn apel o minis Woodchit e avek so junior minister, de dimoun, hein, ki pe fer bel bel reynion e tou, donn nou lemwayin finansie, donn nou nou lotonomi finansier o nivo de la minisipalite. E pa kapav pran enn an, zot, pou kapav anbos bann pos ki manke. Ena dimoun pe rod travay partou dan Moris. Donn zot sa bann travay la, koumans liber zot. Ok? E ena enn sans, sa bann dimoun la, zot volonter, sa bann anplwaye la, ena enn CEO ki nome, boug la, li koumans travay de 8 er ziska 20 er toulezour. Li pe fer, me si mank 100 dimoun dan so lekip, be ki li pou fer? Li pa kapav travay ziska minwi, bann sofer parey, bann ebouer parey. Donk, vwala seki pe pase zordi dan minisipalite de Beau Bassin-Rose Hill. Donk, mo extrememan fier zordi ki nou vinn devan zot, ankor enn fwa, atraver Nita Jadoo, nou prezidant, atraver Arnaud Vacher, nou responsab kominikasion, Chimène Hope, nou sekreter zeneral, e tou lekip, nou pe vinn montre bann Morisien ki, mo redir li ankor enn fwa, An Avan Moris kapav enn nouvo parti, nou enn parti extra-parlmanter, me nou ena volonte ek nou ena konpetans. Ou ti kandida dan nimero 19. Wi. Mintnan, lansien lider di MMM, li dan ou kan, se dan lopozision. Eski ou rankontre li, ou ena lintansion rankontre li, parski li dir dan enn konferans de pres ki li ena lintansion de reyinir bann fors progresis otour d'enn proze. Eski sa rant dan le kad de An Avan Moris? Mo pou extrememan transparan lor la, kouma nou touzour ete. Nou dir o nivo d'An Avan Moris, nou pa enn parti fanatik. Tou sa bann parti ki fer lalians, moman zot mem, zot bann frer, fode gete, zot mem fami, apre zot pe zour zot kamarad, zot pe refer lalians. Nou, defwa bann dimoun inn kritik nou, hein. Nou koz ar tou dimoun, nou explike avan eleksion. Enn ta dimoun ti pwint mwa di dwa, parski mo'nn zwenn tou bann lider. Mo pa pou al kasiet kouma ena fer dan Riverwalk, al kasiet, al sipa kot sa, al koze. Non, nou fer li dan latransparans. Wi, mo'nn koz ar Paul Bérenger, parski mo'nn koz ar li antan k'ami. Mo'nn apel li, ler sa beze inn deroule dan so parti, mo'nn dir li, mo solider ar seki pe pase, se domaz, e mo swet li bon kouraz pou laswit. Sete tre amikal. Donk, nou lesanz. Apre, non, pa'nn gagn okenn, me nou pe swiv, hein, avek intere. Nou trouve ki sa feyton la, kouma Nita inn dir, pe tro dire. Ena bann zafer boukou plis inportan dan pei. E dayer, a se nivo, si mo kapav permet mwa, an tout imilite, mo ti pou dir kamarad Paul Bérenger ek so de kamarad ki pa'nn al parlman pandan trwa, sipa kat semenn, si zot ti kapav, enn parti de zot saler, 10 poursan, 15 poursan, vers sa a enn institision karitativ. Parski bann dimoun inn trouv sa extrememan indesan. Ena enn zafer zer ou parti, me lepep inn elir ou pou vinn avek bann solision. Nou konpran li pe travers bann moman difisil, parski se pa agreab, hein, kouma mo'nn dir, pou enn lider istorik ki depi 50 an, ki'nn pas so letan, so lenerzi, avek boukou de respe, hein, pou Paul Bérenger e pou le MMM, bann valer ki zot ti ena, kan nou trouv kouma sa inn fini. Me sa, se enn soz. Ou leker kapav kase, me se pa enn rezon pou pa al dan parlman. Me par desans, par imilite, ti pou bon ki enn parti so saler alafin di mwa, ki li donn sa enn, se zis enn propozision, hein, parski se boukou dimoun lor koltar pe dir sa, ok? Parski ki li sorti depite, ki li al dan lopozision, so lapey pe tonbe alafin di mwa, seki lor koltar la pe kontign ramas so bez. Donk, pou reponn a ou kestion, non, nou lezot, Nita inn dir li, pou reprann seki nou kamarad Roche dir souvan, lezot met enn lord dan zot dezord, apre nou va gete. D'autres questions? Oh, Madam Hope inn koz lor ladrog, mo trouve ke selon le dir, pou ena enn plan pou prezante an zin, sa bizin al dan parlman, bizin enn lot lalwa ki pou vini pou met sa an enn plan daksion. Donk, on en a pou ziska lane prosenn. Donk, pa pou ena boukou zafer ki pou pase lor terin an atandan, parski bann ONG pe dir, bon, pa pe ekout zot, pa pe pran, pa pe met an aksion seki zot pe propoze. Me kouma mo'nn dir taler la, se touzour mank 50 sou pou fer laroupi. Boukou koze, boukou proze, boukou de plan, me san le mwayin. E donk, tan ke tou sa bann eleman la pa reini, mo panse ki nou pa pou kapav avanse sur ce plan-là ditou, malerezman. Patrick Bellecour, enn ti reaksion konsernan lesans ki finn monte ek diesel apartir de minwi yer. Ou reaksion, mo panse ou finn gete enpe bann zournalis ki finn Bien sûr, bien sûr. Kouma nou dir li, e dayer, an parti, Arnaud inn koz lor la, touzour, nou ena linpresion ki sa lekip ki'nn arive la, zot pa proaktif ditou. Zot ena dot priorite ki ti bizin fer enn selil de kriz depi lontan. Mo pa pou revinn, nou'nn koz sa longman avek Leta, tou bann exper inn koz sa lor radio, lor televizion, partou pe koze, pe dir, be, ki ti bizin fer, ki ti kapav fer, be, bann la pa'nn expect ditou. E lor la, ankor enn fwa, mo pa pou finn invit nanye, nou kone, hein, ki katastrof, ki domaz ki sa ena, ke se swa lor bann fami, lor sitwayin morisien, ou lor bann biznes, lefe domino, pe mont lesans, be kou transpor ogmante dan enn antrepriz, enn pos inportan sa, hein, le kou di transpor. Me lor ki sa pou reinpakte? Be lor tou bann prodwi, tou bann servis ki bann antrepriz la, direk sa, hein, pena pou fer kata-kata sa, mont enn kote, lot kote osi monte. Donk, li bien domaz, e lor la, mo pa pou invant nanye, mo rezwenn seki nou kamarad Khushal Lobine inn dir, be bizin bes tax tanporerman pou kapav soulaz bann Morisien, pa kapav pe tir manze Morisien koumsa a tou le kote. Mo pa pou revinn fer lalis. La, pe dir ou, elektrisite pou ogmante, lesans ogmante, dipin ogmante. Par kont, saler minis, non, hein? Wi. Hein? Pa pou bese sa, pa pou fer enn zefor. Bref, li bien, bien, bien domaz seki pe pase. Ti kapav enn moman, sirtou, nou ena enn panse sirtou pou bann dimoun ki pe gagn difikilte pou zwenn le de bout lafin di mwa. Ou kone ki ete sa? Wi.